Lakha sirkep Amreng constituency keparlo Jirikindeng along Paipai chiklo niphai 27 Jirikindeng Terang arong Ove Chingri Club ahin pen chepatirpi ponsi kechengsi number sirkep Amreng constituency along competition mate lang-ok keparhi kachepate kebi pon. Labangso lang-ok keparhi kachepate kebi pon along aluhi aman pen Charchim Muja Committee President Dhonsing Phangcho, KCS Jirikindeng aro Secretary Hemari Terang lapen KCS Jirikindeng Zonal Committee President Dipen Rongpi atum chetongdunsi mei abang mesen pen pachun ponlo. Labangso kachepate along kechengsi anong-e Bikos Bey Voterang Langso amekar alanglisi kechengsi anong-e tangka suri krepho chepalong ponlo. Adunthu anong-e Miki Kharwang Modan arong amekar pen tangka suri kep chepalong ponlo. Lapen kethom anong-e kachepalong Wakanai Lamare Mojem arong amekar pen tangka suri pho chepalong ponlo. Lapen committee atum pen nangkepachinidunthu non puthot batai hini aphong lang-ok keparhi kachepate kebi ponthuji aphanta chesik ponthulo puta nangpachinidunthu. Kon kebi na sport lake Terang arong lapen Muhem Fishery. Lasi kebi athe ke lalo sport amatsi ok kethe abang alingsi first prize longpo lapen second prize ta dopo, third prize dopo. Lason hisap si ilitum. Labang ke first prize abang ke suri krepho. Second prize ta do ma? Second prize abang suri kep abang. Third an ta do ma? An third prize kelong atum an ke la suri pho. Consolation bangpho. Prize, second prize, anpar third prize. Ladet ke consolation bangpho tedet. Lapen nanglitum labangso competition kebi ke konat pen kethekdun long pensi nanglitum pini arni Jirikindeng along sitame kebi ponlo? Labang itum dak jirpo kaita ok parhi damver lata ha Langmang damver. Meghalaya damver la Langmang pen lata kethek si ke lason lason birong na pusi itum aphan nangthanlo. Itum rong ta mane pathe dingji aphan monit ta pachini aphan ta developing aphan. Lasi papati rong nang lason lason monit nangthan no itum chingrum ni langde nang ba. Iwan Miki Kharwang lapen neli rong ke dak Madan arong. La kelongching abang ke mane 110 gram longlo la first kelong abang, pare neli kelong, neli second kelong abang ke 130 gram dolo. 30 gram. Non nangli longdet ta kaprek abang chok ta longle lang ke di? Neli longdet ta na phi ke non amat ke longle lang. Labangso competition along nangli longdet ta kaprek longle lang, nangli first prize long ponji pu ning kachethe pon dolo ma? Non apor do hoi lang amat ning chethe-o-edet lang. Apor do lang pinon komta. Jirikindeng pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.